Ah, kwa kweli Na wanaomcha tusonge. Ufalme wa Mungu Davis. umefunuliwa kwao. Yerusalemu sitatulia hata haki yake itapotokea kama mwangaza na wokovu wake, kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki ya Bwana. Ufalme wa Mungu umefunuliwa kwa wanaomcha. Eti. Yake Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itapotokea kama mwangaza na wokovu wake, kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki ya Kwa kweli mataifa wataiona haki ya Bwana. Kwa kweli ufalme wa Mungu umefunuliwa kwa wanaomcha. Oh, yes. Nyamaza kwa ajili ya Yerusalemu, sitatulia hata haki yake itapotokea kama mwangaza na wokovu wake, kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki ya Bwana. Ufalme wa Mungu umefunuliwa kwa wanaomcha. Kwa ajili yake Sayuni sitanyamaza kwa ajili ya Yerusalemu, sitatulia hata haki yake itapotokea kama mwangaza na wokovu wake, kama taa iwakayo, na mataifa wataiona haki ya Bwana. Wataiona haki ya Bwana na ufalme wa Mungu Inua mikono sana, amina. Ai, Asanteni sana wana Hope Sky, tumebarikiwa kwa kweli. Na tafadhali timu Kanyagi usikanyage kuliko mwimbaji. Eh, it's not your song. Master bwana. anakanyaga ni kama yeye ndiye aliandika stanza 4. Kwanza ni kama ni yeye alitunga hiyo. Hey! Ni, ni kama ni Ndugu yeye yangu. alicompose chorus bwana. Kwaya yako. Nashukuru sana. Hope Sky, thank you so much for blessing us. I want to invite Ndugu Davis. Aha. Ndugu Davis, you also come and bless us. Then after that tutakuwa na creative Aha. creative minds. We are going to do one round, then we are going to welcome Pastor. Yeah, sure. Yeah, so that Pastor Pastor, may Joyce- also bless us with the word. Joyce Matara is here with us. Baba akiendelea kutengeneza. Eh. Kuna wale ambao hawapati hii lugha yetu ya Kisii. Aha, hawapati Well- lugha ya Hii lugha yao ya nyumbani. Oh. International language. Oh. Eh, Kifaransa hii, Kifaransa la- hii. Kijingu. Hii Hebu Kifaransa. elezeni nini inaendelea baba? kwa lugha ya kwetu ama kwenu ama Kiswahili. Kisu. Baadaye tumpe nafasi Davis atupe wimbo. Baadaye tutawaambia nini inaendelea kwa wale ambao wamefika kwa sasa. Karibu baba, karibu baba Davis. Tupe uono chaza, tupe baraka. Allah send it my sovereign lead and be my sovereign guide. Who did devote that sacred head for someone such as I? At the cross, Na tuimbe hiyo chorus at the jameni. cross, where I first saw the light and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drops of grief can't me repay the debt of love I owe. In Lord, I give myself away. Is all that I can do. At the cross, at the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo Creatives, wako. creatives. Nina uzima, furaha daima, njoni tufurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njoni tufurahini papo. Inua mikono sema amina. Kwe kweli ni msalaba ndugu yangu. Hapo ndipo tulipata uzima baba. Amina. Thank you so much. Anaitwa a minister of the gospel. Ye, yani lakini siku hizi hadi mnaandika majina Davis Otieno Jr. Davis Otile Eh. Junior. Davis Otieno Jr. Thank you so much for blessing us. Soma lebo, soma lebo. I want now to invite the Creative, creative mind. mind. Tafadhali tujaze na tuende kazi. Wakimaliza friends will come next on stage then later Master Nipson. Aya, kwa huo Master. sanjali. Right. Aya tu Jaza fundi wa mtambo jaza. Then after master tutakuwa na pioneer, don't worry. Lazima kila mmoja atakuwa ameimba. Pioneer ndio wako home ground tunaambiwa keroka hapa nyuma. Next after Master Nepson, Pioneer mtakuja kwa Sure. wingi. Tunawapenda sana. Ekeronche nachamenchete Jwairi basane Bonsi vagantama Koreneyes ere tantamesi Asambarua aria Chana begeten sekosawa Koreneyes asambarua aria Chana begeten Kingosa motoria agantora Koreneyes asambarua aria Chana begeten Kingosa motoria agantora. gochao, namanyire ning'a naye oratokonye. Nani aliye na nguvu kama za Yesu aliyegeuza maji na kuwa divai? Dunia hii nimehakikisha hakuna aliye kama Mungu. Wengine watumia nguvu za ibilisi kuwadanganya, wametumwa na Mungu, lakini nguvu wanazozitumia kuwaponya watu ni za giza. Kweli hakuna kama Mungu. Nani aliye na nguvu kama za Yesu aliyegeuza maji na kuwa divai? Dunia hii nimehakikisha hakuna aliye kama Mungu. Wengine watumia nguvu za ibilisi kuwadanganya, wametumwa na Mungu, lakini nguvu wanazozitumia kuwaponya watu ni za giza. Kweli hakuna kama Mungu. Ah, kumechacha nakwambia. Hii goti imekuja hapa ikisema Ukikataa kusikiza, mbuzi atasikiza. Na wanasema ukikataa kuimba watabadilisha mawe. Eh, unaona vile ametega sikio. Labda ndio ile Na tutembee wana family, tafadhali tutembee tukikuja. Zunguka, tafuta. Eh, apelese wachana na mbuzi. Nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Inua mikono, sema amina. Amen. Thank you so much, wana Creative Minds. Ah, kwa kweli Such a name, such a name They with are great creative. message. They are very Wanasema kwa creative. kweli nimetembea kote, Hakuna hata mmoja. nikatafuta, Hakuna. nikazunguka, Hakuna. hakuna aliye hata kama mmoja Yesu. kama Na Yesu. ndiposa tukakuja hapa siku ya leo tuwajulisha ya kwamba hakuna aliye kama Yesu, na bila shaka anarudi hivi punde, Eh. injili ifike kote, ndiposa Yesu arudi atuchukue tuende kule mbinguni. Twende kukula asali na maziwa. Ah, tukule nini? Asali na maziwa. Ulisikiza ule wimbo tuliimba kule, Eh. mbinguni hakuna nyama, Hakuna samaki. hakuna Hakuna matoke. ah, ah, matoke iko, matoke iko Ni vitu natural, matoke itakuwa. eh, by the way. matoke iko. Kuna kisukari. Sasa pia. kama appetite yako iko juu, kuna nderem pia. tafadhali punguza Kuna appetite. masosa pia. Huko punguza mbinguni ni appetite. vitu natural. Haya twende. Natural. Twende kazi wana Tupe- tupe family wana friends. Then family Master friends. Nepson. Ah. Master Nepson utakuwa unajaza next. Alafu Pioneer. Pioneer watatupea wimbo next. Then Wonderful watakuwa Wonderful wanakuja. Records. Alafu Watakuja Liz baadaye. atakuwa anamalizia. Then Glorious waimbe moja tukikaribisha mnenaji. Mnenaji wa siku ya leo. Tatona. Pastor. Twende kazi, funda mtambo, jaza. And don't forget we are live on YouTube. Nenda pale YouTube, bila shaka utaweza kupata hizi shughuli zikiendelea pale YouTube. Tafuta Glorious Corel live, then you will also give us a link to the technical team. We are so proud of them. They're doing a good work here. Very, very patient with us. Na Ukifika huko don't forget to share, like, Yeah. Share with your subscribe. friends who are away from here. Yeah, sure. Take it away, family, friends. Tupe wonder, tupe family friends. Bwana Mkombozi, nategemea uwepo wako, walivyotegemea wale Bwana mkombozi Wewe. wangu, mimi ni kitu bure pasipo uwepo wako. Kwa maisha yangu na kutegemea, nisonge mbele na Wewe. wewe, nikiteleza uninue, safari ni na wewe ni mshindi. Ee Bwana, Twende kazi. Oh yes. Master Nelson, songa karibu na mimi. Anaitwa Baba Blessing. Twende. Oh yes. Bwana jidhihirishe kwa maisha yangu. Hey. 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 Family friends. Asante sana family friends kwa wimbo. Kwa kweli wacha Bwana ajidhihirishe kwa maisha yetu na atupe ushindi. Kwa neema na fadhili zake tupe ushindi Baba. Ah. Jidhihirishe Bwana kwa sababu jidhihirishe Baba. Matendo yako Eti. Yes. Master yuko wapi? Ah, ah. Eti. Ah, Bwana jidhihirishe kwa Na kweli. tusonge. Kwa familia yetu pia jidhihirishe Bwana. Neema zako zionekane kwa matendo yangu. U mwema, u mwenye rehema na fadhili nyingi. Tupe ushindi Baba. Tupe ushindi Baba. Family friends, all the way from Kimacho. Asante sana. Inua mikono sema amina. Kwa kweli tumebarikiwa na wana family. Nimeona unafuata mwalimu wako kweli kweli vizuri Mwalimu wangu sana. lazima nikae karibu pia nionyeshe njia ya kukanyaga. Amina. Eh. Wewe unafunzwa sana, kila madam. kitu. Mimi nitafunzwa hadi kukula pia. Unifunze madam kila Eti, mahali. Hiyo mwili bado unafunzwa kukula. Eh, labda kutapika sasa. Unifunze pia hata kutapika. Asante sana. Songa karibu. Haya, Nataka haya, master akuje. Aha. Master tupe wimbo sasa kama kikomando. Pia kikomando baba. Tunataka Master. Asante ndugu yangu. Tunataka tusonge kikomando. Twende. Wale makomando nataka tuwaone tukisonga kikomando. Na tafadhali ndugu yangu angalia kamera. Wewe unaogopa kamera sana. Oh yes. Aliinua mikono Joshua juu kwake jenerali Yesu, maana angelegeza mikono wangeshindwa Israeli. Eti Mchana kutwa kashikilia, na hata jua likasimama. Walishinda vita Israeli kikomando. I tell you. Wako wapi maadui? Ah. Wako wapi hao? Agano la Mungu lilipoinuliwa, wakanyamazishwa wote. Eh, ushindi kwa Israeli, maana Mungu akiwa ni jenerali kikomando. Nitamshinda ibilisi. Na tusonge twende kazi. Hey. Ewe Yesu, jenerali wangu nitume, kama komando nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Eti Ewe Yesu, jenerali wangu nitume, Nitume baba. kama komando nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Oh yes. Kwa kweli kikomando itasonga. Yesu Nasema akiwa Master Nelson. jenerali. Eh. Oh yes. Eti nini? Anaitwa Master Nelson pale YouTube. Komando ndio wimbo. Vizuri sana. Ewe Yesu, jenerali, nipiganie Baba. Hey. Maana vita hivi sio vita vyangu, nitafeli kwenye misheni wakinirusha makombora Oh, yao. yes. Wewe nao Baba, hakuna mishale itanipenya, utafunjafunja na kuharibu uwapo nami e Baba. Hey. Nitasonga, nitasonga mbele kama komando, japo kwa gharama nitachuchumilia Songa kama komando. mbele kikomando kwa machozi Nione alama, nione, nione, nione komando. Kama komando. Twende. Eh. penye vikiwe Nitasonga. nitasonga. Weka komando. Kama komando. Yaje magumu Eti baba, nitasonga. nitasonga Kama komando. machungu ya maisha Nitasonga. nishindie Komando. Hey. Oh yes. Songa kama komando. Ewe Yesu, jenerali wangu nitume, kama komando nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Ewe Yesu, jenerali wangu nitume, kama komando nitaenda vitani, najua Bwana nitashinda. Oh yes. Oh yes. Kikomando tutasonga. Kama umeshikwa na wewe unataka kuwa Na komando. tunasonga kwa sasa. Bado tusisonge Ah. kaka. Kwa machozi Nitasonga. nitasonga, Weke komando. komando penye vikiwe Nitasonga. nitasonga Weka nione komando. yaje magumu Eti nitasonga. nitasonga Weka nione komando. machungu ya maisha Eti nitasonga. nishindie Komando. kwa machozi Eti nitasonga. nitasonga Weka nione komando. penye vikiwe Hey, nitasonga. nitasonga Ah, kikomando. yaje magumu baba Nitasonga. Pioneer, pioneer tujaze. komando machungu ya maisha Nitasonga. nishindie Ah, kikomando. Ah, ah, ah. Twasemaje? Kwa ishara ya Hey, mikono. lakini master, ai, Master master. bana. Nenda pale YouTube tafuta Master Nepson. Please let us support this guy. Unajua huyu jamaa ametoa Yeah. wimbo. That's the wake. only way we can support these Guy. not even a guy but these gospel ministers. Nenda pale YouTube tafuta Master Nepson, tafuta Commando, tafuta nini, subscribe, Tige ile like, yote iko hapo. share with your friends. I Master want Nepson. to invite on stage wanaitwa wana pioneer all the way from Keroka Dala. Keroka Pacho. Yeah, Keroka Pacho, Keroka Dala. Wakimaliza watakuja wana wonderful. Wonderful will come next, then Glorious you will come. Before that Liz will come, then Glorious will come. Na tafadhali wale ambao wamesimama hapa tunawapenda sana lakini simsonge nyuma kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu baba. Eh, tunawapenda lakini songa tu nyuma kidogo tu. Gaki gaki soka mugata nini ngoya to soka kuchumega. Tuka kuchumega nenu mara to soka kwa saba geni. To suka kuchumega ika. Eh, we bana. na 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 monje. Wewe bwana, unajua umeenda hapo na base, nitaita mwalimu. Nitaita mwalimu wako. Haya, twende kazi, wana pioneer. Wakimaliza wonderful, wanakuja then Liz, then Glorious, alafu tukaribishe mnenaji Pastor Joyce. Jaza twende. Mbingu hufurahi wakati mwenye dhambi mmoja aki akitubu kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea na kukirejesha zizini. Mbingu hufurahi wakati mwenye dhambi mmoja akitubu kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Oh, yes. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea na kukirejesha zizini. Na tusonge sasa, twende. Hakuna dhambi ya mwenye dhambi ambayo Oh, Bwana yes. hawezi kuisamehe. Eti? Mungu akisamehe hana haja, hana haja wala hana rekodi hiyo. Hana rekodi baba akikusamea. Ah, what a miss. Mbingu hufurahi Wana pioneer. mwenye dhambi moja akitubu. Eti nini? Hakuna dhambi ya mwenye dhambi ambayo Bwana hawezi kuisamehe. Mungu akisamehe hana haja, hana haja wala hana rekodi hiyo. Fungulie moyo wako aingie ndani. Mbingu hufurahi mwenye dhambi moja akitubu. Kwa kweli mbingu inafurahi mwenye dhambi mmoja Hata mmoja tu akitubu. tubu na rudi zizini, Tuna imani ya kwamba hapa miongoni mwetu watapatikana. hata mmoja, mbingu itakuwa na furaha kaka. Amina. Ndiposa tuko hapa siku ya leo. That's why we are here, Keroka people. Huu wokovu tuupate, ni bure, bilashi. Take it away, twende. Tupe uondo Wote watakuwa na furaha unapomuaibisha shetani. Kumbuka ndugu ya yule mwana mpotevu aliponung'unika alipomwona amerudi nyumbani. Aibishe shetani, mbingu nayo ifurahi, Oh yes. na dhambi zako zitaoshwa uwe safi sana sana. Tupe ujumbe. Amina. Watakuwa na furaha unapomuaibisha shetani. Kanyaga tu inakupata, kanyaga tu. Eh, Kumbuka ndugu ya yule mwana mpotevu aliponung'unika alipomwona amerudi nyumbani. ikafanyika. Aibishe shetani, Eh, nayo mbingu ifurahi, ifurahi, na dhambi zako zitaoshwa uwe safi sana. Na tusonge. Hakuna dhambi ya mwenye Hakuna Wonderful, wonderful, tuanze kujaza. hawezi kuisamehe. Oh yes. Akisamehe hana haja, hana haja wala hana rekodi hiyo. kakwabeire ukwabeirwe bire pi. Wanacho wanapayonea. Mbingu Otatabinga. hufurahi mwenye dhambi moja Kire. akitubu. Igore kogoka na moyo. Dhambi ya mwenye dhambi Asante sana wana payonea. kuisamehe. Ah. Mungu akisamehe hana haja, hana haja wala hana rekodi hiyo. Eti nini? Moyo wako aingie ndani, mbingu hufurahi mwenye dhambi moja akitubu. Na tusonge. Kuna dhambi ya mwenye dhambi ambayo Bwana hawezi kuisamehe. Mungu akisamehe hana haja, hana haja wala hana rekodi hiyo. Fungulie moyo wako Fungulia moyo wako leo. Aingie ndani. furahi mwenye dhambi Abantu bakeroka. akitubu. Omunyabibayo mugaonchorei. Dhambi ya mwenye dhambi Igore ambayo Bwana kogoka. hawezi Wana wonderful waanze kujaza. Ah, tupe tupe uondo. Wonderful, tujaze stage. Karibu sana, karibu sana wana wonderful. Asante sana wana Wanaitwa Pioneer, kutoka hapa Keroka hapa hapa. wenyeji yao. Wako na home advantage. Akitubu kweli nafurahia. Asante. Inua sana. mikono, sema amina. Amina, amina. Thank you so sana. much. Hey, wenyeji mmeweza, mmeweza. Muendelee hivyo hivyo wenyewe. Ndugu Zak, shika fundi wa mtambo, nijazie mic kidogo tafadhali. Niongeze mic kidogo, fundi wa mtambo. Asante, asante. Ndugu Zak, tafadhali usiache hawa wakija Sing Aloud 2023. Wana Pioneer, tafadhali mkuje. Yeah, we want to see you down there so that you also Wonderful, wonderful waimbe. Liz, get ready to come next. Then we'll have the glorious as we welcome our pastor, Pastor Joyce. Bayonea msikose, kuna samaki huko chini Ah, kwa ah, wingi. we wacha mbinguni hakuna samaki. Wewe Haya, mwenyewe asante. ukasema hapa. Mimi nitakuja Tafadhali kukula. tusonge nyuma kidogo, wana wenyeji, wenyeji msonge nyuma. Pia mimi sitakosa, nitaenda kukula hapo. Ulisema waelezee Ah, at least wajue ni nini inaendelea Nita- baba. Nitaeleza, don't worry, Haya, nitaeleza. pamoja tutaelezea baadaye. Lazima Wana nitaeleza. Wonderful Records, tupe wimbo, wimbo tupe wimbo DJ chaza jaza kujaza hapa. Alafu Siku ya leo please afuate. come then glorious even as we welcome the speaker Pastor Joyce. Twende kazi jazo. Moyoni nunganitie gosoa Yerusalemu omochoro sigose ng'encho yao na inche nomocho muya korwa igoro ase toramenye kare na kare nomotoria oito Yesu oyo jokwerete omoyane nogenete gosoa Yerusalemu omocho muya oria twareretwe omwando ase obororo enchara amakweli byonsi bitaiyo Bamba twende kaiyo. Yerusalemu Eh. omochi omuya ngaki Amen. Na tusonge. Ah, Ah, eh. Ah, Yerusalemu omochukara oro toigweti nonya ebibando mbikere bigochi gotondu tondu teye igoro igo nchara tekaiyo. Haya, ongea Kiswahili sasa, ongea Kiswahili sasa. Iyo yarenge yako teri ase Kiswahili sasa. Ongea Kiswahili sasa, Twende, ndugu twende, yangu. twende, twende. Ah, ah, ah. Oh, mji wa Yerusalemu. Huko hiyo ndio- hiyo ndio lugha tulikuwa tunaongea huko Yerusalemu. Ila hutaingia ndugu yangu. Hiyo ndio tutakuwa tunaongea huko tukikula ugali huko na matoke pole pole, kwa sababu huko mbinguni wanyama watachinjwa. Hakutakuwa na samaki kaka. Pole kwenu, pole kwenu. Twende. Michango yonsi tekobaroro nomochango bwekase chikoro tobarore abagaka bakoro baria barenge bokwegena nonya baria bagetwa magena naende bonsi bagatenena tobanyore aroro osange amo twensi Ah, mechando yonsi tekobaroro Tekobo. nomochango bwekase chikoro tobarore abagaka bakoro baria barenge bokwegena nonya baria bagetwa magena Kama hujui kumachi kurudi nyuma, tafadhali toka kwenye laini. tobanyore aroro tosange amo twensi Nomo Ah, Tusonge mbele, tusonge mbele twende. Ah, ah. Oboke bokwana igoro. Chinjo kichari kome kome ya sawa tu wako buya. Amabera ya marurani arurani ribu na kare igoro bari mwanje. Buya mara sana. Wonderful records. Eh, eh. Kaka. Lakini hii kumachi kurudi nyuma mnaharibia wengine. Ah, hapana bwana. Hizo ni Mtu ana match kurudi nyuma na ana sweat. ni kazi ngumu baba. Anajaribu kuweka side mirror na hakuna. Twende kazi. Oh yes. Wataleta accident baba. Taleta accident. Ama kweli takaboro pi. No machengo mana, no machengo baba. Toboro ororo igoro are na sanginya kabisa. Onye onye korora tabu no gocha koyerora igoro. Anaitwa Baba Blessing. Isama sasa ni blessing zinama sasa ni sama sasa ni nwale garero. Utangusha watu Kama bwana. siga gocha gocha. Asante sana baba blessing. Eh, eh. Makweli takoba igoro. No machengo bwoka. Oh yes. Inua mikono sema amina. Amen. Amen. Wana wonderful Wenye alikuwa record. anaongoza timu Kanyagi, tafadhali, kuna wengine wajui kurudi nyuma. Kenya nyuma ni ngumu. Kama ni kuenda Achana mbele, nayo tafadhali kabisa. tuende mbele. Baba. Hatuna side mirror. Sasa mtu anarudi nyuma na ako. Thank you so much. Wanaitwa wonderful. Thank you so much. Anaingia Liz. Liz, lete wimbo tupendane. Alafu akitoka atakuwa anakuja wana Glorious, alafu tumlete pastor. Tukaribishe pastor wetu wa siku. Sure. Haya, tupe wimbo, tupe wimbo Liz. Haya, jaza tu ni kazi funa mtamu. Oh yes. Oh yes. All right. Oh yes. Mbingu iliketi chini kukanyamaza, mwanadamu alipoanguka dhambini. Swali ni nani atakaye kwenda amuokoe mwanadamu? Hakuna hata mmoja aliyesadiki, nitume nitaenda. Yesu akajibu, niko hapa Baba, nitume, nitume niende kwa ajili yake mwanadamu kacha enzi juu na utukufu, kwa kifo chake mwanadamu ameokolewa. Tupendane, tuonyeshe upendo kwa wenzetu, tutihane moyo, maana safari hii siyo rahisi. Kwa njia ya msalaba Yesu alitupenda, tumehesabiwa haki kwa njia hiyo, tupendane. Tupendane, tuonyeshe upendo kwa wenzetu, tutihane moyo, maana safari hii siyo rahisi. Kwa njia ya msalaba Yesu alitupenda, tumehesabiwa haki kwa njia hiyo, tupendane. Hebu kila mmoja angalia jirani, angalia jirani yako hapo, msalimie, msalimia jirani hapo. Kila mtu angalia jirani, salimia yeye, unamwambia tupendane jameni. Ambia jirani tupendane, hata kama muelewani huko kijijini. Asante sana. Oh yes, good. Ninapoanguka naomba usiniache, unitie moyo, maana nami bado sijafika, japo kwa gharama nachuchumilia mbinguni. Tubebeane mizigo, tusemezane kimbingu, tupendane, maana Mungu kwetu ni upendo. Tubebeane mizigo, tusemezane kimbingu, tupendane maana Mungu kwetu ni upendo. Tupendane, tuonyeshe upendo kwa wenzetu, tutihane moyo, maana safari hii siyo rahisi. Kwa njia ya msalaba Yesu alitupenda, tumehesabiwa haki kwa njia hiyo, tupendane. Tupendane, tuonyeshe upendo kwa wenzetu, tutihane moyo, maana safari hii siyo rahisi. Kwa njia ya msalaba Yesu alitupenda, tumehesabiwa haki kwa njia hiyo, tupendane. Glorious Corel, tuanze tuanze kazi. Mungu ni upendo. Glorious. Oh, tena ni uzima. Mungu ni upendo. Oh, tena ni uzima wa milele. Tupendane, tuonyeshe upendo kwa wenzetu, tutihane moyo, maana safari hii siyo rahisi. Kwa njia ya msalaba Yesu alitupenda, tumehesabiwa Mnasemaje? Hebu kila mtu shika mikono ya jirani. Kila mtu shika mikono ya jirani. Mama Liz ako hapa. Hebu shika mkono ya Liz. Kila mmoja nataka kuona kila mmoja ameshika mkono wa jirani na umwambie kwa lugha yenu tupendane gaki. Very good. Mama Liz tafadhali tusalimie. Amjambo wote. Amjambo. Amjambo kina kwaya. Hatujambo mama. Asante sana. Hata mimi nimeshukuru sana. Huyu ni msichana wangu wa pili, hata nimefurahi naye kwa siku We, ya we, leo. we. Eh. Huyu ni mfulana wake watatu kuja hapo mfulana watatu Mfulana, hapa. mfulana. Wacha kusema Na mfulana. mimi ni wanne pia selfie Ni bana. sisi mfulana. Huyu ni msichana wangu Eh. wa pili na huyu ni kijana wangu wa tatu na kuna mwingine huko shota nyekundu. Mimi si yuko. Hata nimesema asante kwa majina Aya. naitwa Irene. Mimi ni Mama Liz. Asante sana Mama Liz, utaniadapt baadaye. Liz, mimi ni Thank you so mfulana much wako. Mama Liz. Eh, Na Mama Liz, amekubali. kama Liz hajaenda hata mimi sijaenda. Eh, Imagine sijaenda. eh, acha pa pa pa. Tini kazi wana Glorious Chorale Haya, wanatubariki wanaitwa kwa Glorious wimbo. Chorale. Sikuwe tangazo ama Tangazo la mfalme. sikuwe tangazo jameni. Mnasemaje? Ah, Mnasemaje kuwe tangazo, si ndio? Mnataka tangazo? Ah, tupe tangazo tukimkaribisha Pastor Joyce tafadhali. Matara. Oh yes. Jaza fuda mtambo, napenda kazi yako sana. Ah, ah, Sauti nyororo. Tangazo la mfalme boy Glorious Chorale. I tell you, Baba hii ni mbaya, hii ni kali hii. kali hii. Muziki wa kimbingu baba. Oh yes. Ah, ah, wanaitwa wana Glorious Chorale. Hakuna kukanyaga mbele ya kwaya, mbele ya kwaya hakuna kukanyaga, tunateremka hivi. Nenda pembezoni, pitia pembezoni ili wanakwaya waonekane kule. Tangazo la mfalme. Glorious Eti nini? Tangazo la mfalme Nebukadneza akaamuru wakuu wa majeshi kuwatupa katika lile tanuru. Nani? Shadraka, Meshaki, Abednego, liongezeni tanuru moto mara nne. Hawakusita kutenda amri hiyo. Msimamo wao vijana watatu, hatutasujudia sanamu ya mfalme. Eti nini? Tangazo la mfalme Nebukadneza akaamuru wakuu wa majeshi kuwatupa katika lile tanuru. Shadraka, Meshaki, Abednego, liongezeni tanuru moto mara nne. Hawakusita kutenda amri hiyo. Msimamo wao vijana watatu, Na tuimbe hiyo hatutasujudia chorus, tuimbe hiyo chorus. Twende. Ajabu ya mfalme wewe. Ajabu la kushangaza, tazama naliona watu wanne kwenye tanuru, wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara. Na sura yake yule wanne ni mfano wake mwana wa Mungu. Basi tumwabudu Mungu wao vijana Na tuimbe. Ajabu la kushangaza, tazama naliona watu wanne kwenye tanuru, wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana Oh yes. madhara. Na sura yake yule wanne ni mfano wake mwana wa Mungu. Basi tumwabudu Mungu wao vijana watatu. Tangazo la mfalme. I tell you. Wimbo ambao umepenyeza. Wimbo ambao umeenda kote. Umepenyeza kote duniani kaka. I tell you. Hii ni moja wapo ya ile nyimbo tusema mbinguni baba. Nenda pale YouTube utazipata. Glorious Chorale YouTube channel. Watch, share, subscribe. Tupa wimbo baba. Eti Basi naweka amri kwa kila kabila, taifa, lugha, jamaa wamwabudu eti Mungu wao vijana hao watatu. ah ah. Tamko la heshima kwa Mungu wetu toka kinywani mwa mfalme. Jina lake Bwana ni ngome imara na ni mwenye haki, kutangaza habari za maajabu, ishara alotenda Mungu aliye juu. Basi naweka amri kwa kila kabila, taifa, lugha, jamaa wamwabudu Mungu wao vijana hao watatu. Tamko la heshima kwa Mungu wetu toka kinywani mwa mfalme. Jina lake Bwana ni ngome imara na ni mwenye haki, kutangaza habari za maajabu, ishara Na tuimbe, tuimbe tukisonga twende kazi. Eti Ajabu la kushangaza, tazama naliona watu wanne kwenye tanuru, wamefunguliwa. Inua mikono sema amina. Haya, haya. Amina. Hey, yani kumbe mlikuwa wengi hivi. Eh, baba, hii tangazo la Hey, ufalme sika nani sika, fundi wa mtambo sika. amesikilia. Sika. Sika. Asante sana wana Master. Glorious. Kuna wamama wa viazi pale wamebarikiwa vilivyo. Tutarudi, tutarudi. Ah, wamama wa viazi Next tunawashukuru. year, next year Thursday tunarudi. Tutanunua viazi tukule chips. Next year Thursday tunarudi Mungu hapa. akiturudisha sana. Si ndivyo, Tutakosa baba? kurudi. Eh, next year Thursday. Thursday tunarudi hapa. Lazima turudi Thursday. Kwa unyenyekevu sana. Omwaka ogocha tichikabere ndo iranega. Ni Thursday mwaka ogocha tichikabere. Ya, kwa unyenyekevu sana. Ehe. Ningependa Asomo toeru. tumkaribishe mnenaji. Pastor Joyce Matara. Na bila shaka pastor ameketi sana akawa na subira. Uvuta heri. Vuta heri. Bila Ndio. shaka ningependa tumpe nafasi ili aweze akaleta neno. Pastor Inchu. Kakini Inchu. Pastor Inchu. Baba bantu bagwanchete. Pastor, mimi nimekuwa nikikuona tu kwa status ya watu, kwa status ya watu. Leo mimi nakuona pi. Oyo ndio uliokotea mumurekeranya. Namuona macho kwa macho. Nikakuwa na- Wangapi wanakaribishwa pastor? Nione kwa mikono, sema amina. Thank you so much. Karibu. Amen, amen, Amen. amen, amen. Momentera riogi, momentera riogi abakareke ng'umbu keri baigu matara oikira. Nabo igo mente riogi. Gwateiga baba. Ande mong'erie gukwana buya. Erie gotierere gocho igoro. Kabisa. Igo. Na wasalimu wapenzi wa Mungu wa mchambo. Kila mmoja anipungie mkono kwa furaha. Haleluya. Abamura bana na abaiseke bana muna mwatengire buya iga. Amaende omomura no akororera omoiseke omuya. Aa bwaro nonya ninchegerese empimete. Aiga naye boka bokie. Naye smile bune toi baba. Onyore monto agokombo akoireka. Nande mwagera nande twabaretera chitamosi. Haleluya. Basi kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu mmeimba vizuri, hata mimi nimefurahi. Kwa hivyo tunataka tupate neno la Mungu. Kitambo tu tutatoka. Abantu baito bakeroka mwana nabasenie. Vijana wangu wote mnaimba vizuri, hata mimi ninafurahi. Mwamente ile chipanga point omubiri. Bono nkogenda nteima tarang'a turande itini. Ase rieta ria Yesu. Haleluya. Basi niko na kijana yangu hapa, nataka kucha wasalamie tu. Negasiarenge patie keraigwa na achira na barora ng'a nimbwate omoiseke ona naende nimbwate omomura ona. Bono abaise omoiseke oria one inchuo chango inchuo chamokwania abanto aye sieri ng'ai bono gwacha bakagete ng'a tinyiboreti inchwango Mary Rafael inchungo ga bakagete ng'a timbwati bana bwata abana bagosumari buna chitoi tochesa aye kiraye bia mono sana tagete bakwani Mary kaibano aye sieri kaibano gwacha. Ah, mbia mono sana wasalamie tu. God is good and all the time. Nimefurahi sana kuona umati wa watu wengi hapa Keroka. Kwa majina naitwa Mary Omari Mi ni mfanyabiashara hapa Keroka, najuana na watu wengi, niko na hardware pale nyuma. Pastor Joyce Mathara is my spiritual mother, vile naweza sema. Aliniambia ako njiani anakuja, nikamgoja kwa gamu sana and at last alifika. Mzidi kubarikiwa. Asante, asante sana. Songa karibu. Mimi nawasalimu hamjambo. Jambo. Lero nakitokwa na happy Sabbath gose. And hata ikiwa happy Sabbath itakuwa Wananchi wa Keroka na wasalimu hamjambo. Ati jambo. Mimi naitwa Rafael Mogaka, hapa ni nyumbani. Mama yangu ametoka hapa Masimba. Nilikuwa nafanya kazi huko Kichauri, that is another home. So pastor akaniambia na ako hapa, nikaona nichumuike nanyi. Mbarikiwe. Amen. Bwatangu bisielione bakwanya. It's nice to be in the house of the Lord. It is It's wonderful. It's, It's it's nice. nice. It is wonderful. It's na. Asa Maria Tangoro kubisieri sandimu engwanda Kisii Central. Pastor numo sani one sana. Asante. Bia mono sana babwati mang'ana mange tiga bantigere nkwane bia mono bwata bono eke naki mwateba gegoteba. Ah, abaminto bari mwachire ase echiro na bari morubware mwarete binto igo tware goteba ng'a motinore amato moigwe chingaki echige gitogokwana korwa moruoti bwa emeganda nkobakwanera are erinde Nyasaye anyare kobakwa ase amatuko twaikire omoerio tobekane chinguru tiga ngosabe tochake kwegera marika Nyasaye. Tata omochenu Nyasaye, tunakushukuru, tunakuja hapa kwa hii soko kwa sababu ya jina lako, ili tukifungua neno lako, ili utuongoze Mungu wangu, Roho wako Mtakatifu, ili ufungue kila neno. Kwa hivyo Mungu, tukienda kumaliza mpaka tamati, ukuwe na sisi. Roho wako Mtakatifu utuongoze, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bono igaseka ng'ana abu na Kiswahili moise kori na kiasekire style okora momura okoboririe erieta abu nakio gose mbuya mono sana. Ah, ase eng'encho obuya bwa tata na obuya bwa Nyasaye omonene gagoteba ng'a chingaki muno echi nabo Nyasaye abangete ng'a ntoba ase erieta ria Yesu bono inche nare goteba ng'a abamura bari bane mwandangireti niliitika mara moja nikatoka kwangu nikakuja hapa bono nonda ndete ring'ana ria Nyasaye buna chinsa chiro mwang'ancheire. Basi hapo tufungue kitabu cha Jeremia 5 verse 1 elio toigu niki egoteba. Sijui kama mtu atanisomea hii Biblia hata Kikisii hata Kimombo, ndio tutaenda sambamba. Bono bwatango e Biblia, lakini muko na Biblia yenu, fungua. Bono ebukwe egoteba ntoche tia mubasukano. Igeri kirase Biblia. Na begotanga kimbieni kwa masoko. Ngotebere ng'ori ogontebia. Nani atasoma? Soma upesi sana. Na nyore kinko batebi iga nkogenda ande baba. Iga ntenene tichimioro gochibone chiseji. Ayeteba nani Jeremia 5 verse 1. 5 verse 1. Someni basi tusikie. Soma na kipasa sauti. Yaani abaiseka abagesa mogo chanchageria amo maeti gosoma. Teba. 5 verse 1 yasema inasema soma omwana one bono nki bakong'irira kare igo maete ngonteneni more amanyinga baminto nkonye omoika chinse echi ochire bono yes bono igo minyoka eyataba ng'alani maete gesongo ninke maete watatia ntari kubwaterani mono igo basi wacha asome Kikisii. Anasema tusome Kikisii ndio tutasikia, hata hawa soko ndio watasikia vizuri. Basi someni. Ebuku egoteba iga. Egoteba minyoka gochiaria na aria bono ase chinchera chia minyoka Yerusalemu. gochiaria na aria ase chinchera chia Jerusalemu morigererie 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 na na komanya mwangalie na mjue muri morigarigie ase chichiro morore gose abana ba monyore omonto Nyasaye oyomo. torigarigie ase chichiro gose ntonyore omonto nono oyomo tokonyora oyomo tisi tutafurahi. Ee bono torigie inwe, tutafute hata tukipata hata mmoja, tutafurahi. Ee bono. Morigarigie ase chichiiro morore gose monyore omonto oyomo Ee bono. ogokora oboronge na korigia ekeene. Ee bono. Erinde inche Omonene inyare Kwabera. kwabera omochie oyo. Erinde abana ba Nyasae tokonyora oyomo rero, Nyasae abere echiro ya keroka. Haleluya! Amaene pi nonye tomenyete imaa, igo twachire abana ba Nyasae, totere amatera tuimbe, erinde nainwe mokunwe chinkoro. Onde ogechete oyonde, Tata tiga ngotebi ng'a nkorwa ore ense eye. Takona gosukia esigati igoro, takona gosukia erong'i igoro. Sukia erong'i ng'a gwaikire komomanya Nyasae. Eyarenge buya abaiseke bane na abamura mora, abagaaka mora, ritang'ani toraberana korwa ase chinka chiaito. Twaberana abana ba Nyasae. Onye omokungu okogoserete 19 nyamioro kaa chini, mwabere ase erieta ria Yeso. Haleluya! Takona kogacha amamocho, mosacha oria ninche ndakorere. Takona kong'aka ebiboko naye nachire korigia iga. Abasacha bamokona gotogambera nebiboko, biboko mbiri kogamba, oyokogamba Yeso Kristo Omwana o Nyasae. Nonya abana baito basoire chimpa, tobarangerie ase erieta ria Yeso nabwo twachire korigia chichiiro, erinde gose ntonyore nonya noyomo oyoraitabe ring'ana eri ria Nyasae. Bono Omonene omanye goteba, Ase amatuko aya twaikire y'omoerio, Ekero Yeso aikaransete ase Emesaituni, egetunu keria aikaransete, agatebia abanto abana ba Nyasae, Amatuko aikire amabe. Bono ekero amatuko aikire amabe, nabo ogotwara enyomba engiya, nabo ogotwara ekabeti, nabo ogotwara abana basomete, lakini tiga ngotebie, ebi mbiraisana, nache ekina koba omwana o Nyasae. Ekero ore moyo, kata kauri, Nyasae akoumere, family tokonyara koyegambera. Omonto oranyegambere Kristo Yeso. Bang'ina aba more echiro mokorigia chibesa, takona korera, Nyasae nakomanyete. Somia abana bao mambia obeke open susi kende nkeiyo. Buna bono omomura andeterete tochi nonye ntonogetie amagoro, amotebi ng'a Nyasae okoibora omwana o gatano nkoba nare gocha gogotiga amaiga nkoba narenge. Nyasae ore igoro anie okoibora Nyasae nokuya. Bono tondochi buna amaiga ebiara bisogete buna amage ye chinyoni. Gaki amaene, okwo nkoria ogosesenigwa. Bono Nyasae oito gagoteba ng'a ase amatuko omenyete ameng'e. Mono nagoteba bwerende, ekiagera amatuko aya naki are namabe. Yeso gaikaransire ase egetunu ki'Emesaituni, Mathayo 24 verse ochakere isato. Mang'ana naro totaete gosanga amanye koreta amang'ana ande. Ebibilia egoteba iga, Matthew 24 verse 3 na 4 egoteba amang'ana aro ororo iga, ekiagera Abanto borokereirie abanto bande bobe, abanto bande mwaretire amorokererigwa amabe. Buna naroche omokungu onde ore ochete aria agatebia abanto, Gokoreta ebituma eguni, amasabo a iriori nabo agosoa. Gaki, Yeso naetwe ebituma eguni? Gaki nki eke abanto mwakore? Onye nenchara yabarire, genda mogondo. Takong'aina abana ba Nyasae, buna bono nteneine aa, amang'ana onsi pi arue ase ebuku y'Omonene, ekiagera ebuku y'Omonene nere ebwate ekeene, oborimo gose obomaene. Baba ominto abasacha tiga kwerigeria ebinto, tebia abanto bamomanye Nyasae. Yeso ochire gocha, gaikaransire, kwana, teba aye. Gaikaransire ase egetunwa kia Mesaituni. Gaikaransire ase egetunu kia Mesaituni. Aborokigwa baye bakamochiera bobisi. Aborokigwa baye bakamochiera bobisi. Bakomoboria. Bakomoboria. Totebie aya indi arabe. Totebie aya indi arabe. Naende ninki Naende ninki ekemanyererio ki'ogocha kwao. Agateba, Naki igo torakora? Yaretire kende iga abwo bono igwe. Na oyomoerio bw'ense. Aye omoerio bw'ense. Ee bono. Yeso akabairaneria. Yeso akabairaneria. Mwerende, Mwerende, mwerende monto onde ta abana bane buna mogotera iga, monto onde takong'aina. Nonya momura takoboria obosani akoa omwana okoba esikirebu. Inche nagotebia haki Nyasae, inche nagotebia, omanyete ekero kwaiboire okoba useless. Ekero ore ekeboko oreng'anetie emerondo, tiga ngotebie ng'a ekero kwagotire obegete, yaani abanto ba nobeke open susi abanto bakoraga amagoro ganga chigwaya chi'esitima. Igo nochie otige aye enchera agotebia. Yeso akabatebia, Mwerende, monto onde tabang'aina. Abanto mbang'ainiri? Abanto mbang'ainire. Nonya mwaigwa amorokererigwa amabe abanto bakong'ainwa, abang'ina baito takong'ainwa. Buna bono omwana onde naroitwe kenyerere aria, kongotirimboka naakere enchera eshortcut, agachia agatebia omong'ina onde ng'a ntwere amatoke. Inse aria ritumbe egari. Omong'ina oria akamotebia, Bono genda orete egari gotwere amatoke. Akamotebia omong'ina, Chibesa ngokobikera esimi, lakini ntagete ngotebie ng'a okorang'orokie chinamba chiao, epini namba. Omong'ina oroche nabegete chibesa chiaye 13,000. Akamotebia akamotebia ng'a buna oko okong'oroki, naende bono naende ngokobekera ande chibesa echi gochia chiria chi'amatoke. Ani nkomoura arenge, akamoura chilifu ikomi na isato abana ba Nyasae. Igoro nario aitetwe omwana oyio bono mambia airwe mochari. Abana ba Nyasae, Bibilia igo yateba mwerende, monto onde tabang'aina, abasae baito moraa. Monto onde takong'aina mogende koiba, mokanie, ekiagera amatuko aya namabe. Abaiseke baito komokoega, moise konde egirachueti nkere gegokong'aina omaete, ng'a togende tochie korora bu Agabu tochie korora omochie. Ake Esau mama goetania emioro, nkogotiga aro obase inche nagotebia. Erende, ekiagera amatuko aya naki are amabe, inche nagotebia erende mama, rora nsabuki, abana baito abamura more igaa. Erende. Monto ki mogotara nere? Abaiseke baito omonto ki mogotara nere? Abasubati aba abake. Omaete omonto nare mogotara komo, ere ogasete komina etuki, aye naye gotagete ominie etuki noe singi ikomi tokora tiki? Tobwati. Bono namato ogotunsa ominere etuki. Kaba omonto omong'aini ase obogima obe abana ba Nyasae. Akabatebia, Mwerende, monto onde tabang'aina. Ng'aki teba, Bwana aye togende maate abwo ase nini iga, ng'onchore ebao. Yeso akabairaneria, Yeso Mwerende, akabairaneria, mwerende, monto onde Mwerende, tabang'aina. monto onde tabang'aina. Naki abange Abange naba nabache nabache ase erieta riane, ase erieta riane. bagoteba, Teba. Inche ninche Kristo. Bande bagoteba ng'a inche ninche. Banto bande nabo bara gochi motagocha, abana ba Nyasae. Inche gesa nachete iga borio na miaka nkorandi bono yabeire 26. Gesa nachete ase Yeso, aki aki noo obomenyo obuya bore. Bana bane motantana, mogokora gotera, mosoke. Onye gwasokire, totantana, soa mwa Nyasae buna ka. Bera oo ase erieta ria Yeso, ogokwa togotindeka ase erieta ria Yeso. Chikwaya buna echi chirakomacheria esitaeli esitaeli, oroche orasa koboka tokorora buya sana. Abang'ina bande noo barame ogoteba ng'a ntaraaka amaru tinkorara. Aye Nyasae bw'ogotekobioka, igubu kwegoteba iga, Abakungu bagwechandera abana babo. Nabwo boka baragere chinka chiabo chibioke, mbaete abasacha, basacha mbari naacha nabana mono, nabake sana. Lakini abang'ina, tiga ngotebi ng'a nonya amarabwoni tibwechaya mama, nonya omena tibwechaya, ngesekana koigora emereng'anio, igo twatirimbokire kare, twarure iga abwo, mereng'anio, Proverbs, karaigora Proverbs 14 verse 23, Nyasae ore igoro nonya chinyeni echi ne chibesa okonyora. Gaki bori nochionie omena, echi nechibesa, tobasa gwechaya ng'a aye nomena okoonia. Korwa omena, osomie abana bao, mambia orine egari epurato. Haleluya! Bono ko nagasire emesi, nkanyiengia amaino nkabeka amaino isiko, rero tindi gosima esi, rero mbabo Rafaeli bakondinia chigari chipurato. Igo tari buya. Oroche nyatari nachorete Yeso norine egari buna eria enkendu y'omonto. Akorua oteba ng'a omong'ina nomaete kogendia inko oragendi orase toe abanto bono nachete kosinkira bosa igo. Aye, igwa buku buna egoteba abana ba Nyasae. Aye kwana 14 verse 23 egoteba Proverbs yaani egesongo egoteba yaani methali kwa Kiswahili. Ebitoki nigo biko. Abana ba Nyasae tibwechaya ebitoki. Nigo bikonyorekana korwa ase emeremo ende yonsi. Yaani Korende nogenda obeke ogokwana. aye nogenda para chipambu nchiroo igwa igwa abana ba tata gento kende gionsi ogokora neba ametumbo okooni chibesa ngokora ki ngotoka chire oborimo gose obomaene neba buna bono ogotera iga Morarangerigwe tokorinigwa egari naende oegwe esoto onywe itai chibesa chiatumeka. Bono Nyasae iga agoteba ng'a meremo ende yonsi ogokora ekoreta ebitoki, kwana tata aye, kwana amang'ana ayio. Korende ogokwana amang'ana amaya Ba- amasa, ama- a- amang'ana amasa. korende ogokwana amang'ana amasa, Basacha bande mbare bakwegena agotaka omaete ochi bwone, mbegete baka chitairi university. Kogochi kogenda kobaga erong'i eria are gotigeria etare koguba ito, yaani gaki mbikone ki ebi Nyasaye, yaani gaki. Yaani abanto mbare banchete gokwana amang'ana amasa, chipurani chi'ogokwana amang'ana amasa, kwana keria ogokora, na kebe egeke, Nyasae agesenie ase erieta ria Yeso. Haleluya! Bana bane onye toranyora mosacha ogokoboria mosani, bosani, tona gwechanda, kae Yeso ribaga. Nonya inche nare kobora ng'a ninde asoke gai nkorusia omosacha okomboria erieta. Eye koyamba tarota gaki tokaria omuya nkabora Nyasaye, aye kwang'anchire pi nkoba. Tokona gwechanda. Inki ogwechandera? Nyasaye iga agoteba ng'a kera chingaki nabwate emeroberio emiya asore. Kera chingaki noba buna ore, chingaki chiao nchikorete ki? Chiroo. Onye gwacherete omosacha ritungo rabarasa, tiga ngotebie ayio tari kende, ritungo rabarasa kama kaete akoa omwana. Mambia ende omwana akorusia obosooku ase erieta ria Yeso. Abagaaka aetera chinyomba chiaito toe abana, ekiagera abana abwo mambia nabwo tokoba abanto. Gose bono, buna oyongorerete oche matara are goteana tang'a nkongorera arenge? Gaki omaene gaki tiga tokwane gaki. Abana ba Nyasae, Omonene iga agoteba iga ase egetabu eke ikomi na ntagete origererie egetabu ekio 14 verse 26 ring'ana ndiro ntagete otebe. Verse 26 Naki omonyene oboronge abana baye bakoba, teba ng'o? Kwana. Oyo okomoiroka Omonene Nya, tiga aba, nigo. tiga mbatebie echiira eye, Nyasae ore igoro agoteba, Oyo okomoiroka Omonene. Nigo are nogosemeria Abana ba gw'okoro. tata, ekero omoirogete Nyasae, nebe obotaka, ogosemeria ngokorete ki? Nkoro. Chintakana chiaminto moraa, ogosemeria ase Nyasae ngokorete ki? Nkoro. Riria okobora, Ninde asome, kwanyora omosacha onde otenenire otebire iga, Omwana oyio momotome asende, ninche nkorua ebisi bakakora. Oyio tari Nyasae okora? Ng'ai okobasa gochia sebeni ng'ai ogochia otagotiga Nyasae akobange. Sebeni aye roche bwone nkogotwanga inche bobe. Inche momura taiyo orakonyuame pi. Bono aye noroche omonto okorete university akonyuama omostanari sebeni kaiyo ogochia gaki. Ndiri kare omanyete tware konyuamwa matara tachieti naborire enga ang'igete. Ase arigereretie mogondo naki nkorema. Ekiagera chingaki echi nokorema gwakorete ki? Kware. Lakini bono iga tiga ngotangasere, ekero omomura agokoboria erieta, okoboria kayio oigete amasakara naria riria okorete ki? Obwate. Oborimo gose obomaene? Ng'ai ogochia sebeni? Nonya akamuna gakonywomera sebeni, igo oroche ng'a totochandeti. Gokoreta omoiseke oo nkoibora are, omwana o sebeni omaete nkoibora are. Bono gokorera, Moka arere, omwana arere, aye orere, ing'o togokiria bono? Gaki torabobe. Gaki amaene, omosacha oo gwachiera, oroche ochire nagora nonya nekarayi ogwesiberia, mpaka oganye esabuni ya ise biara agateneine ebathroom, akobori ng'a tata tarakora, kei kei kei, nki eke? Aka esabu goetania emioro, gokogenda omochie obande, abamura baito gokonywoma, aka esabu ase erieta ria Yeso. Haleluya! Tagocha, intwe tari aye togocha koria abana bakorunda nabwo tokori, lakini banyore egento bagokora ki? Bakoria. Bono moka oria oria atesogeti motare nere. Nonya inche oroche na buna nagotire iga, matara tagwancha nyesoke bo bagoteba omong'ina irana. Igo oigwete tabwati ekerenga gi'ekiya ng'a nainche nyesoke? Ng'aki ase aye omoiseke ebesite? Emasi. Gaki tiga toraborie. Emasi gaki. Inki eke bono gaki obomaene? Igwa Bibiri buna egoteba, aye aye gendereria ebuku eri, gendereria ebuku eri bwango, gendereria bwango aye. Igwa. Omonene nigo. Omonene, teba. Omonene nigo Chaka buya aye, chaka 26 oyie emarathon aye, oyie emarathon. Oyo oyo okomoiroka Omonene nigo Oyo are okomoiroka nogosemeria Omonene iga are nogosemeria gw'okorendwa bokong'u, gw'okorendwa bokong'u. na abana baye Eh. mbanyore ase bago- bagotamera. Bana baga abana ba tata, ekero omoirogete Nyasae, nababe abataka goika basome. Haleluya! Bagakokuna korera ng'a ng'a naiborete be naiborete bosa, okaibora bosa, ogesema bosa, okaibora bosa. Ngete oyo okoete abana nakorete ki? Naro, gose bono gakwete. Nyasae oo nagokwa? Abang'ina inki mokorera? Takogera abasacha beng'ente abang'ina. Iraneria amairanerio amaya, naisire gokora. Genda ase egetabu gekorokwa ng'a Emereng'anio 15:23. Kei, nonya nabasae abako more nabasae bande, iraneria buya. Onye omomura ogokoega, tagotwara abasacha batano bagokoega, momura onde ogokonyora, ogende kweng'enta. Aye tokoba moyo inche nagotebia. Tokoba moyo, kaba omonto omwegenwa. Tagotwara abasacha batano oyomo ogokomina oyo kei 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 kei, ng'ai abwo ogochia bono aye? Ng'aki bono togokora gaki amaene bono mwaria abana baito igo bacha gosungunani chirong'i ochia kobora omomura one nki kemoriete ani stress nkare mokaye are koega achire. Maete mbobe sana abaiseke aba kaba abanto abaaminifu onye omwana one okoboririe erieta kwamwaminifu ganya akonywa ase erieta ria Yeso. Bono momura one rirorio tarenge University of Mount Kenya Togochia kogenda koreta tomobekere tokanyora abanto abang'ao batourire baba, bamobekeire amauga, chigari chiachire, togasoka namatara aye tokaboria omomura oyo, Iga bono omoiseke oyo kware koega gwatotebeti iga nagwanchete bori? Ng'a bono inwe tiga igo. Akarea, lakini nkamote ng'a na pato, abaiseke baroo babucheti magega omwana one, kento nkeiyo okorera, don't worry. Nkamokani mapema, nkamotebia, Don't worry, onye oyo ogotigire, oyo ogo nakorete ki? Naro. Haleluya! Ndareta omoiseke korwa mochenwa kabisa ematamu, are omotibiuti iga inki bono kende kero. Igo bono natogosete, iga agoteba ng'a mama, nilikosea, ase nchiete nachandekire, motare gwanchamba omokungu o kabere, nkamotebia ng'a enough is enough. Igo mbobe natenenete. Ngatenena buna omokungu sitengo, nkamokania. Ngatebia omomura oria, Tomorigereria nonya nokomorigereria, chibicha chionsi arora. Abaiseke aba, nase ki mokoriera iga gaki? Nki eke mokogera abana baito bakweng'entera iga gaki? Nki eke mokoriera iga gaki amaene bori? What is that gaki amaene motagwancha gaki omwana one okore emeremo kwamoriera mpaka otambe echimioro buna omohindi gaki amaene gaki ancha gaki gaki ngotochanda ore gaki naki bono tiga mbatebie omaene obu nabwo ngokwana babariereire bobe estyle embe baminto Tiga babe abakungu bagochia komeki chinka abana ba Nyasae, ekiagera buna okoriera nocha ogende bwogo, tokomanya ng'a mosacha oyio noyo ogo orenge. Konya kwanarire chinchera chinyinge, tokoba bw'omosacha oyomo inche nagokania. Kaba omwegenu korwa mino, na ogende bwogo okoba omwegenu oborimo gose obomaene. Buna bono nana korigia mosacha obande, ngete nabo amatara bieka iga amakweri akore ki? Atwatana. Igo mbobe nkorete. Nkeke bono. Igo orengeretie ng'a norarandie kore nemechando emenge, huwezi kuhubiri utaungua kama mahindi. Kaye soma tata, abakungu ase mwabeta, onye konywomire, iraneria omosacha ogo buya, tiga amacheso obwate. Mwagerire abasacha besungiri chingori ase eng'encho y'amairanerio aino amabe. Na abagaaka ekero twabasabire ebesa, tagontebia ng'a tokogacha naye, ekero kwanywomete goika togache naye. Ebeterereti is a must, is a must. Gose bana abana aba, bono mosoe gotwerorera naende aye kware kong'ega ng'a when you remember you am not eating, igo igo kware kong'aina gose mboronge kwarenge. Kei tata, tiga egosori, aye soma tata nkore embura eri ngocha ere. Soma aye, soma. Soma, soma, someni basi. Omonto nigo ako. Bono Bibilia egoteba, Omonto nigo akogokera. Omonto nigo akogokera okoiraneria okuya. Ee, kwairaneria mosacha ogo buya. Gokorwa ase omonwa. Aa, gwatiga aye. Tegerera, abana aba, naintwe ekero tokobatebia chinsana echimbe mogochaka, tagontebia ng'a tari, ee, kwanyorete eteni gose nkasi kasi. Bono oigwete aye ngogoaka nde, nkogocha bande. Nkworokia buna abanto bagwenerete koiraneria. Iso bw'abanto tari koiranerigwa bobe, tata bw'abanto goika airanerigwe na ukarimu. Omokungu goika oranerie mosacha obuya. Igo yateba, Kwana irorera tata. Monto nigo akogokera okoiraneria okuya. Gokorwa ase omonwa Gokorwa ase oye. omonwa oye, okoiraneria kwao. Mogaka onde natindeke iga iga, o- o- omosubati oyo konya okominyokera Kenya okorokwa Jack, momura omwabo namotindeke aria osiaga iga aria. Omong'ina agachia komoiraneria ake igo, omogaka agesungi, omong'ina oyio noo bono akorera ng'a inki kiandiete, ngachia koiraneria omogaka one bobe, naki nakorete? A- a- abagaka esike. Abang'ina twesike korwa emenwa. Iraneria omosacha gakoboria kai chisogisi chire, motebie omogaka, kera atiga ake igo ngokoria, tari okomotiga tokobeka naye, ngwakwore baka otononigwe nyoko. Inche nagotebia aye, amairanerio ao nkogera ore, aye onchora moino oigwe, onchora aye, emereng'ani kumi na nane sita yatigaire eyemo nkore mbatige moratere ake igo togende gochia kende nkeiyo. Igwa, teba. Chinkwana chi'omo- Chinkwana chi'omoriri nigo- chi'omoriri, igwa, chinkwana chi'omoriri. Nigo chikorenta eriomana. Chinkwana chi'omoriri ninki chikoreta? Bono omwana one buna nakoiborete ore igo obegete ekebesti gekorokwa Seventh Day Adventist, ngokoboria ng'a etaro nembe obwate, omanye gontebia ng'a nagochigete onyibore. Naye kware gonchika ninyibore gose namaete ng'a kongocha bwone nkoibora ande. Bono amang'ana ki aya mogototebia, yaani mogototebia bobe? Igwa chinkwana chi'omoriri, genderera tata tokore. Nigo chikoreta. Nigo chikoreta riomana. E chikoreta eriomana. Na omonwa Nonde oye. biensi. E. Nomonwa. Nomonwa oye. Nigo okora. Okorangeria. Ogo. Bono tari aye omobe. Ogoakwa. Kana goitwa boira boiro, naye gwanchire. Mosacha kera rituko anya gogokuria ekiagera chinkwana chiao chimbe. Gokorera kegima, igo nare goteba ng'a ase echiira eye Nyasae abasesenie. Abana bane mwacha gotera, Omonene abasesenie. Enchiri tokorandi tari onde ogotoakana, na omoruoti orakore gento ki? Oratoakane. Bono gonkobatiga, mogende nomorembe, Nyasae abasesenie, goetania onsi. Yeso oyo okogorete, omokorere ere bieka, goika amakweri akorusia ense eye. Mborimo igo gose mbomaene? Tata, abana bane, Nyasae abasesenie ase erieta ria Yeso Omotoria. Ee bono, amake nabo agoisana ase omonto ore wise. Omochenu Tata Nyasae, twakoiraneiri mbuya mono, iga twakorire ase echiira abateri noo bara, ring'ana riao twarure rirete ogosemeria ase abana bao. Baseseni babwatie enchera endonge, kobua mono Omonene amatuko aerire, Tata bw'emeganda ekero togokorangeria chifamiri chiaito, otoseseni na abana baito, gatokorua tokogenda otoe amabera nchera. Buya bwao botoisane twensi ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Mono nabaseseni mwensi. Mbuya mono sana. Barikiwe. Asante. Wangapi wamebarikiwa? Nione kwa mikono, tuseme amina. Thank you so much Pastor Joyce. I want to invite Master to come very fast. The rains are coming. Ndugu yangu fungua mic, fungua mic, hujafungua mic. Master Nepson. Na tunajaza kipindi ni cha lala salama kwa maana hali ya anga si shwari. Na tuende kazi master. Yakitanda mawingu angani, waweza sema kutanyesha. Oh yes. Amebeba mimba mama, waweza sema tapata mtoto, ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Kulala hata kuamuka ni fumbo, ni kwa neema yake Mungu. Eti nini? Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Mipango na ndoto anazo leo, lakini jibu ni kwa Mungu. Yakitanda mawingu angani, waweza sema kutanyesha. Kutanyesha. Amebeba mimba mama, waweza sema tapata mtoto, ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Mipango na ndoto anazo leo, lakini jibu ni kwa Mungu. Ila maisha ya mwanadamu hakuna ajua ya kesho. Kulala hata kuamuka ni fumbo. Tumshukuru, twende kazi. Tumshukuru Mungu tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho ni kwa neema yake. Tumshukuru. Tumshukuru Mungu tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho ni kwa neema yake. Iwapo mvua haitafika, wana Glorious, tutafanya jina alafu tumalize shughuli. Oh yes. Tumeshukuru sana wana Keroka. Tuimbe master. Tunaishi Glorious Chorale at Keroka. Kipindi ni cha Lala Salama. Inua mikono tumshukuru, twende. Tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Tumshukuru Mungu, tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Iwapo tutakutana tena kesho tufurahi, ni kwa neema tu. Iwapo tutakamilisha miradi tuloanza leo, shukuru Mungu, si kwamba tutafika kesho, ni Mungu atujalie. Tunazo ndoto nzuri leo, Tengeneza sura. ni kwa Mungu. Oh yes. Kupata hata maji kidogo uoge leo uvae, ni kwa neema tu, si kwamba umetenda mema kuliko waliolala. Mungu, wapo wengi wanalia, hawana hata maji ya kunywa. Ah. Wewe umzima leo, nakwambia shukuru Mungu. Ah. Ainua mikono tukiimba, twende. Tumshukuru Mungu, tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Tuimbe. Tumshukuru Mungu, tunaishi leo hii, iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Iwapo tutaiona tena kesho, ni kwa neema yake. Inua mikono sema amina. Glorious Chorale, lete wimbo jina. Glorious Chorale, tafadhali kwa haraka sana. Glorious Chorale, ama hiyo mvua imefika? Haya, Glorious Chorale, tafadhali twende kazi jina, twende kazi. Mvua inanyesha. Weka haraka, mvua inanyesha. Mvua ombura ya chire ama ombura ya chire? Ya chire. Ombura? Very good. Twende kazi Glorious. Na tumeshukuru sana watu wa Keroka. Until next time. Jaza twende. Twende. Chukua nafasi yako.